Nako, di ko to mga kailangan, Lods. Ito. Magandang trading to, guys. Offer mo na, boss. Sure ka? Ayan. Ito to. Yung Cosmic Axolotl natin, guys. Okay? To-trade natin ng 1M. Ay, tinanggap din trade! Uy, old boots. Grabe rare to. 3M? Grabe. Sige. Sige, deal. Win or lose trade. Nako, di ko to mga kailangan, Lods. Di ko mga need yan. Pwede ko bilhin yan ng 1K. 1K, ayan o. Wala. Ala, hindi ko kailangan ito eh. Sige. 2.1K. 2.1K, best. Sige. Pinasan ko na. Wait, pag-isipan ko. Pag-isipan daw niya. Lala mo, kuya. Wala tayo gawa, guys. Makikipag-trade lang tayo. Boss Oyot. Sige. Ready? Ayan. Ay, tinanggap din trade. Wala ka ding magawa, ano? 15 isang dress eh. Wala siyang magawa, guys. Wait. 15 isang dress eh. Wala. Content yun content. Win or lose. Win or lose. Comment nyo, guys. Big win, no? Hanap pa tayo ng mga big win na trades natin, ha? Ito. Magandang trading to, guys. Offer mo na, boss. Sure ka? 2K. 2K. G. Tingnan natin. 2K. Yan. Cash. Cash yan. Sige. 200K na. 200K na. 200K na. Big win to, guys, pag napapayag natin to. Ano? naman ka mo? Ano? Lagay kang presyo mo. Si Tito naman? Si inaanak naman? Ayan, si inaanak naman? Barat mo ya. Nagano na trippings na to, guys. Ano, Mi? Okay, sige. 250K. With shout out. Guys, mahal to. 250K with shout out. Palag? Papalag na to, guys. Bibigay to. Ayan na. Nag-isip na. Baka ano pa siya eh. Baka aangat pa niya. 2K? 2K? Sige. 250K. 250K ko nga ibay. 250K ko nga bibilin. Lagyan natin. 250K. Ayan. Ayan na. Kinasa ko na. Itaguro. Natin, ready na. Tingnan natin win or lose. Win or lose trade. Pakurot isa. Sige, ayan na, kurot na ako, tingnan natin. Win or lose. Win, lose, o paasa. Win, lose, paasa. Ayan, baka tatawad pa. Sorry, haha. Pursuit ko to eh. Sige. 260K. Ay, grabe, 260K na yung offer ko. Paasa. Comment P in the chat, guys. Comment P. Pengipit. Pengipit. Hindi. Yung bomba na. Ayan, sige. Bomba na. Kalma lang, guys. Hanap tayo ng malupit na ka-trade, Yung mga gusto makipag-opera content to sa akin, guys. Content natin to. Win or lose trade. But, magkano to, guys? Comment nyo kung magkano to. Comment nyo kung magkano to sa comment section. Comment nyo. Bomba na. Ano to? Magkano to? 30K, 50K. Ano hindi Okay, 30K lang to, 30K. Yan, kuya. 500. 500 lang to, guys. 500 lang. Win or lose. Boot to, guys. Boot slot voucher 500.
La. Anong la? Goods na yan. Goods na yan. Naku po, delikado ako dito. Big loose. Loose pala ako eh. Loose pa pala ako dyan. Oh. 250 na lang. Nabawasan pa. Tumatawad ka pa kasi. Nabawasan pa. Wala ba magandang trade? Walang magandang trade. O sige, magpapatalo tayo dito sa trade na to. Sige, 50k. Take it or leave it na to. 50k. Take it or leave it. Patalo tayo, patalo. Win or lose. Win or... nag-ready. Win or lose o fair? Win or lose o fair? Win, lose o fair? Comment nyo guys. Win, lose o fair? Okay, trading lang tayo guys ha. Palupitan mag-trade ha. Win or lose trade lang to guys. Minsan magpapatalo tayo, minsan hindi. Knife cut. FS. HM mo. Sine. Sell yan. Baby 120. Above the wrap. Oh, above the wrap. I can buy it for 20k. I can buy it for 20k. Good trade. With free flying kiss. May libreng flying kiss yan. Sapul na sapul ka sigurado. Sige. 21. Ay. Oo nga, nawala. Muntikan mo na. Ay, can I buy it for 2k? 2k. 2k. Ayan, content oh. Okay. Win or lose? Ay! Pumayag siya guys! Sheesh! Win trade! It's a win trade. It's a win trade guys. It's a win trade. Comment W. Comment W guys. Comment W. Comment W guys. Win trade tayo dito. Ito. Sige. Benta kita Cosmic. 5M for this. 5M dito guys ha. Sa Cosmic Axolotl. 5M! 5M to, 5M. 30M? How much are you willing to pay for this? Ayan. Ito to. Yung Cosmic Axolotl natin guys, okay? To-trade natin ng 1M. Yun na to, for free. Stop the car, bro. Uy! Stop the car na daw. Stop the car. 1M, Cosmic Axolotl, win trade. Win trade. Wait lang guys. Baka pagalitan. Ito bulong ng asawa guys. Hello? Hello? Bakit? Ha? Sara na ako. Nagsara ka na. Sige. Nakalimpa ka eh. Sabi ko, ito ang bulong ng asawa. Sabi mo, win trade. Win trade. Win trade. Win trade, guys. Chat na lang. Bye, love you. Win trade. Buraot ka po ba? Buraot na tayo, guys. Sige. Pagbigyan natin to ng isang loose trade. Ano to? I will buy that for for 500k. Boss Toyo, offer na. Ay, sige. Ikaw muna bigay price. Ikaw muna bigay ng price. 500k. Okay, matinik tong isa na to, guys. 200k. Okay. Ano yan, Mi? Okay, nag-ring. 50k. 50k. Magkano mo ibababayan? Teka lang. Ito na, nag-isip na siya. Nag-isip na siya, guys. 450k. Okay, sige. Hindi ko gusto yung item. Sige. Bibilin ko ng 600k. 600k. Ayan. Sige. Deal or no deal na yan. Win or lose trade. Okay. Tinanggap niyo na? Okay. Congratulations. Shake hands. Win or lose. Comment win or lose. Okay, game. Next trade.
Baka may mabibili ako dyan sa iyo. All of the above. Okay, sige. Anong mabibenta natin to? Halaga 700k? May mushroom. Eto, napaka-cute na corgi. Mahal to. Eto, corgi. Eto, corgi sa'yo. Napaka-cute nito, guys. 60k ka mo. Ay, 700k. Eto, corgi. Mahal to. Saka nakakita ng, ng corgi na mura. Wait, pag-isipan ko. Pag-isipan daw niya, guys. Okay, sige. Sige. Pag-isipan mo mabuti. Tingnan natin kung ano magiging presyo niya dito sa corgi natin. Mahal to, corgi to, guys. Ala, ano yan? Grabe ang mahal ng offer niya sa corgi. Ay, tinanggal niya 700k. 70k na lang. Okay na. Pero pwede to, corgi, para dito. Yes. Win or lose? Comment niyo, guys. Win or lose? Magiging super corgi yan. Win or lose? Yes! Win. Lose. Win trade. Let's go. Let's go. Si Toti daw. Toti. Ayan, Toti. Si Isa. Ayan, si Isa. Uy! Gold? Ay na, golden. Okay. Balik mo yung, ano mo, happy. Okay. Isok mo yung happy mo. Mas mahal yung happy? Hindi, mas mahal yung error. Yung golden. Ano to? Ba't may happy? Free? We! Yes! Kasi brown ka. Sige nga, ready mo nga, ready mo nga, Paasa yan. Win, lose, P. Win, lose, o P. Paasa. Tingnan natin, guys, ha. Brado ako, eh. Follow back mo na lang ako, sapat na. Uy, wait. Sige. Ay! Paasa. Tumalon. Pasa. Tumalon na yung black fruit. Toti! Grabe, binigyan mo ako. Heart. Salamat sa Yuj. Si Iza yan. Oo nga, si Iza nga to. Iza, salamat sa Yuj. Ang laki nun, Iza. Drian, makilang. Sige, pasok. Okay, yan mga dinonate niya. Bigyan kita ng, good trade to, guys. Ilan to? 17, 19, 20, 21. Bigyan kita ng lahat. Lahat na yan. Sa'yo na. Good trade. 27,000 na princess. Napakagandang offer. Pa-wash out, kuya. Wash out, Brian, Makila. Okay. Okay, trade done. Lose siya. Yes. Lose siya. Talo siya, guys. Charot lang. Uy, old boots. Grabe rare to. Saan mo nakuha yan? Meron din ako. Saan mo nakuha yan? Meron ko yan eh. Ala, siya lang meron ito. Ito ba yung dating sapatos ni Lola Basyang? Meron din ako. Sapatos to ni Lola Basyang, guys. Ganyan ka pares niyan. 3M? We? Grabe, ang mahal. Benta Magkano to? 44M? Wala akong ganong halaga. Pero willing akong bilhin to. Pwede ba to, Tupalo? Bilhin mo sapatos ni Pats in Boots. Oh. Sino pa yan dito? Kay Boots ba yan? Sa kasamahan ni Dora? Grabe! Super mahal na ito, guys. Magkano to? 3M? Magkano niya kayo ibebenta? HM mo yan, ibebenta. Grabe, sobrang rare nito. Win or lose trade. Tignan nyo. Oh my God, old boot. Sobrang mahal. Nito siguro, luma na to eh. 1M na lang. Wala bang tawad? Wala bang tawad? Sorry. Nag-sorry na ako, ha. Vintage to? OMG. Vintage. 1M. 1M sa boots. 100k na lang kasi idol kita. Grabe. Sige. 100k. Sige, deal. Yan. Sige, deal. Yan, lock deal na kami na ito, guys. 100k. Sa old no sapatos. Nike ba to? Ayan na. Grabe, nagkaroon pa tayo ng sapatos.
Nike, no? Eh, may sapatos na ako. Ayun, nakasuot oh. Naging puti lang. Luminis. Luminis. Sige. Dior ba yun? Pagka nabenta ko yun. Pagka nabenta, sapatos na yan. Dalawa na yung sapatos ko. Kasi dalawa yung paaw eh. Left and right talaga sinusot yan, guys. Left and right. Okay. Sige. Ano yan? Common. 1 gem lang yan. Huwag ka nang tumawad. Hindi na ako nakapag-lose ako ya. Alam ko. Alam ko lose ka. Ayan o. 1 lang. 1 lang kaya ko ngayon. Naubos yung pera natin sa nabili nating sapatos. Sige. Bigyan kita ng pang-grind. Ayan So, fair lang to. Feeling ko fair trade lang to. Comment nyo fair. Uy, fortune! Nakakayaman to. Yan, kuya. Fortune. Parang pangit yung design. Pangit design nun, no? Pangit design niya. Siguro mga 3K. Dalawa. Pangit design eh. 3K isa. Goods na ba yan? 3K isa, guys. Wag naman. HM mo ba sinesell? HM niya sinesell. 3K. Parang 3K lang kasi pangit yung design niya. May gas-gas yung libro, guys. Tingnan niya. May dents. Ayun dito sa banda na to may gas-gas. Tas walang pirma. Kaya mura lang to. 1.3 mil sa dalawa. Pwede yan sa 30K isa. 30K nga. Bakit? Bakit? Sakto lang naman Sige. 130K. Yan 130K. Lugi pa din. Awit boss. Sayang. 2.2M dalawa. No. 500K dalawa. Ayan. Sige. Magtagpo tayo sa 500K dalawa. Ano? Sakto lang daw yung 500K. Bumulong yung asawa. Lugi. Sige. Sa kalahating page na lang. Kalahating page. Lugi siya. Ako nga lugi dito eh. Hindi ko naman kailangan yan. Luma na yung libro niya. Binibenta niya pa. Luma na yung libro mo. Luma na libro mo. 200K na nga lang 200K lang nga yan eh. Next na tayo, Okay, nahirapan tayo sa trade na yon. This is Boss Toyo. This is Wenderage Gaming. Nahirapan tayo sa trade na yon, pero okay lang. Hindi man natin ako item na yon. Baka hindi pa natin kayang kunin sa sitwasyon natin ngayon kasi mauubos yung kayamanan natin, guys. Okay?